Sonthom Hemprek ahoi toklang aputhak ASDC atum kachesong. Dolamara Tea Garden Adivasi atum mesen atovar kave, kejun alang kave, mesen quarter ahem kave ajok thurpak pen kachesong. Jengkha Town Committee along Congress asong pen kili kachepatedunji aphan committee keseng. Karbi Anglong Live adap abirta along pini neli Sami Beauty Beypi, pini abirta angton pen arjupon-ik tha. Jakhong niphai 10 arni Diphu rongsopi Council Gate adunghet ASDC Youth Front, Karbi Students Association atum kepatirpi kachesong along ASDC lapen KNCA atum chelangdunsi kachesong asai kedengpon. Adap porphai 11 apor alom pen kachesong pangchengsi arni tili porphai 2 apor alom an kachesong ington. Laso kachesong ahut jasemet sonthom akemang ateng kepaplengji aphansi chepaklanglo. Alanglitum kachesong ahut kejong ke state ahoi lapen toklang aputhaksi chesonglo. Kachesong along klamlong ASDC chunbang Jotson Bey pherangke atum along nangkaningjedun ke kedamtang Lok Sabha kilik aphrang Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kachechak ateng Autonomous State apharman kachingki aphan nanghang serak nangji. Netum aphan det nanghang vong nangji pu alam state kehang rapet asong Kanchas Dikom Jakas atum pen nanghang rapet tame puta hangpon. Lapunon lapunon state aputhak kachingki aphan nanghang nangpo. Lapen Autonomous State kepachunji aphan klem serak nangpo pu henlo netum akemang. Lasi all party atum tame netum det aphan tame hang serak nangpo puta alangli kehang pasul. Kopi apotsi state nangpipo aphong aphong lamchak pidet aphi ta Autonomous State kechunche ke ilitum amatsi kechokche. Kedamtang Lok Sabha kilik ahut Autonomous State amen pen kilik kachedandun ke neli henlo. Bonta neli state amen pen karjapdun aphan khindesi pak 10,000 anta vote nangpipedetlo. Laso along Congress, APHLC lapen BJP atum ta kechokche do. Athe lahai atum alamsi ningje chot. State aputhak ke chesongse. Lahai asong atum state hanghe, state apharman chesongdunde. Lasi netum pulo nangtum na pudaklo Chief Minister aphansi ya. Nangtum methangsi puke. Hemprek pipo pu. Ponhong ke power cherai ronglo ke. Pu nangpinon. Halaso alam nelitum pudam pensi alang nangchechaklo. To election aphi abangke ente netum mane all party pusita nangtum aphan dia sita nanghangpo. Lasi halaso kehangji aphansi pini ta pressure pilo netum. Pen ako isi kechokche abang Hemprek pipo longdet. Hemprek amen pen neli si candidate. 10,000 ta Karbi Anglong arat vote nangpipe. Pulote India government na dak Hemprek nangpi raji pu he. Kechokche ke malo. Kechokche Congress, APHLC, BJP. Pen akaprek kaprek ahong kethon atum. Hemprek nangpupedet ke. Dalal chiplanglap ke. Dalal chiplanglapsi monit atum aphan ha kaprek pisuilapsi dak ke Hemprek pehang abang avedetlo. Nelitum ke kaita pukonglo. ASDC nangjukun te ai nangne. Nang BJP ta andolon klemmo, nang Congress ta andolon klemmo, nang APHLC ta andolon klemmo. Hala hanghedetlo pulote India government nangkepiji akam. Kedamtang Lok Sabha kilik ahut neli state apharmansi kilik arjapdunlo. Seta neliphan vote nangjokjedetlo. Neliphan vote kejokje pulote lake state aphansi kakhindelo. Lason pulote kosonsi tiri rat pangri atum vote nangkepipo. Athe state kehang asong aphan state kenangji arat atum amatsi ingvaive pulote tiri along lam keledamji ke Karbi Anglong arat atum state aning hanghelo pusi alam damlong. Congress atum rat akar-i ateng keklemji aphan aning hanghe. Laso ajoinesi dak pen chenglok det adang tame kerem-ilo. Non BJP atum tame state alam ningje chot akam klemkle pulote latum tame rempo, dak tame chariver longle puta alangli jailo. Nelitum dharna dode aphrang pensi Litsong Rongphar tong ho, J I Kathar tong ho, ason tong ho, ason tong ho atum. Mane, laso president aphan lo pidam abang chokche pu latum ningje nangji mati. Thik ase, menmen dharna dun-edetlo pusita alang news along ningje ke menmen ta ningje un. Seta halaso ningje ma, Congress ningje ma, la Litsong Rongphar hai pu abangsi non kilit ponji pulo la ningje ma, J I Kathar atum ningje ma, ningjeji. Nelitum biprung dut ansi anuthu kachuhum pu he, Karbi alasar lamthe. Hala anuthu kehumji aphansi non keklem. Nangli nangkarju alam lo he. Kesong pangtar lake. Amethang ale aphan. Amethang ale aphan. Jo netum ta chesonglo po pu. Bang along donation churung-i pu. Hala aphan latum kapechundetji aphan kali. Lapen non chesong nangnelo. Chesong nangnelo, non ke chingvai bomlo mati. Eviction po pusi anisi cherayatlo mati. Hala ke CM ta news along ningjelo mati. Neli ta ako ningjelo mati. Neli ta ningjelo. Labang ke cherai-etlo eviction po. Muthe eviction pulo ason do. Police hang nangpo. Malong la hangpo Assam government along. Council police avedet mati. Magistrate hang nangpo. Malong la hangpo Assam government along. Council along magistrate avedet mati. Tangka nangpikji hadak. Suri isi, suri hini, suri thom, phli, pho police nai. Eviction segan picho nai. Ajo pedo nai hadak. Hadak JCB nai, hadak bulldozer nai, hadak ingnar nai, hadak truck nai. Everything lahai thik-et non lasi notification pinon pusi anisi cheparai-etlo. Apo laso cheparai tang-et aphi pi gamlo, halatum mane demonstration pinang la. News report, Karbi Anglong Live. Jakhong niphai 10 arni Dolamara Tea Garden Adivasi atum pen kedo ahavar along mesen atovar kave, mesen kejun alang kave lapen mesen quarter ahem kave pu thurpak pen kachesong asai dengponlo. Dolamara along Mithuni Tea Estate under Adivasi atum ke tea garden alongsi kai amat ta chongdat bomlo. Lasi mesen kejun alang, mesen quarter ahem nangpi nangji. Lapen permanent labour ta nangpiponvek nangji pusi Mithuni Tea Estate Manager atum aphan kehang padopon. শ্ৰমিক জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক। Lapen nelitum ke ladak tea garden along amatsi nelitum ke neli rit neli hemlo. Nahok ta chongdat dam athai avepinlo pusi Mithuni Tea Estate Manager atum ta nanglangchot nangji puta ningjepon rinti. Lapen kachesong asai kedengponlo puta Adivasi arat atum pen ningjepon rinti. Regular করতে কে বছর লাগে? এতনা 9 বছর, 10 বছর হয়ে যায়। কে নাকি বলে কার কাম পুরা নাই খে, ওয়াকে কে তো 15 বছরে ঠেকাই দিয়ে। হ্যাঁ? 6 মহিনা আগে কর দিতে রহে পারমিট। আর এখন কেন এত বছর লাগে? 7 বছর, 8 বছর, আমারে 5 বছর হয়ে গেল। কেতনা দিন কাম খুটিয়া করা হয়েছে? সাহেব গিলা কি দেখো, ওগুলা লিলিমাই করে না কি করে? অতনা দিন লাগে নাকি মানুষের পারমিট হতে? অৱসৰপ্ৰাপ্ত হোৱাৰ পিছত সময়মতে টকা, PF টকা নাপায়, সেইখিনি টকা আমাক সময়মতে আমাৰ কোম্পানীয়ে দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। আমাৰ মানুহ য'তে ত'তে যাবলৈ নাই। এতিয়া PF টকা ওলাবলৈ আমাৰ ছাকচেছন লাগে, এইটো লাগে, এইটো লাগে। গতিকে এইবিলাক আমাৰ শ্ৰমিকে একো নাজানে। গতিকে আমাক শ্ৰমিকৰ PF টকা, গ্ৰেচুইটি টকা, ইমান কষ্ট কৰি আহি, কষ্ট কৰি গোটাইছে, এই টকাখিনি আমাৰ সময়মতে আমি পাব লাগে বুলি। সেইকাৰণে আমি আৰু আমাৰ শ্ৰমিকে ইমান বেমাৰ আজাৰ হৈ যায়, য'ত ত'ত লৈ যায়, ইমান টকা পইচা আমাৰ নাই। গতিকে আমাৰ চিকিৎসা ভাল ধৰণে মেথনি বাগানতে হ'ব লাগে বুলি আমি এই প্ৰতিবাদ আজি কৰিছোঁ। পূৰ্বপুৰুষ পৰা বাগিচাতে খাটি আছে। ইহঁতি আজি কলম কটা হওক বা এই কোৰ মৰাই হওক, কলম কটাত সিহঁতক যদি আজি 3000, 4000 গছ কাটিবলৈ দিয়ে, মহিলাবিলাকে মানে নিজ মনেৰে কাটি মানে শেষ কৰি দিয়ে। আৰু কোৰ মৰা যদি সিহঁতক 15 নল, 20 নল দিয়ে, সিহঁতি কোৰ মৰাটোও মানে সিহঁতি শেষ কৰি দিয়ে। গতিকে আমাৰ মহিলাবিলাকৰ বা আমাৰ যিকোনো সমস্যা যদি সমাধান নকৰিব কোম্পানীয়ে আৰু বা কিন্তু যিকোনো আমি দাবী দিছোঁ, সেই দাবী মতে যদি আমাক পূৰণ নকৰে, গতিকে আমি হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰকো কৈছোঁ যে আমাৰ যি নেকি এই দাবীকেইটা পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক আৰু আমাৰ চাহ কোম্পানীক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমাক শীঘ্ৰে সেইকেইটা দাবীকেইটা পূৰণ কৰিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। হ্যাঁ, ভাত বানাবার মানুষটাকেও গুচাই দিল। ওকে বেলেগ কাম দিয়ে দিয়েছে, ও করতেই নাই পারে। ওকে বাগানে কাম নাই দেয় কোনো, ওকে ভাত রাঁধুনি কামটাই দেখে। আরো গরু বাগাল একটা লাগে, ওগুলা কাম কেনে নাই দিছে? গোবর পেলা একটা মানুষ লাগে। আমরা কাম চলে যায়, আমাদের গোবর কে পেলাবে? গোবর পেলাতে একটা মানুষ লাগে, একটা ভাত রাঁধুনি মানুষ লাগে, স্কুলে আর হাসপাতালে, আরো একটা গরু বাগাল মানুষ লাগে। 8 ঘন্টা কাম করবে, ওদের বুড়িটা ভাত রাঁধতে রহে, ছেনাগুলোকে খুয়াতে রহে, ওকে বন্ধ করাই দিল। ও ভাত রাঁধনি বুড়িটাকে ভাত রাঁধাই দিব লাগে, আর গরু বাগাল মানুষটাকে গরু বাগালেই দিব লাগে, আর গোবর পেলাটাকে গোবর পেলাই দিতে লাগে। হ্যাঁ? নিজে নিজে কাম আমরা চলে যায়। হামদের ছেনা পুনাকে কে দেখবে? হামদের ছেনা পুনাকে কে ভাত খুয়াবে? আর কে গরু বাগাল করবে? ও গরু ছাগলও লেখতে লাগে, আর ভাতও বানাই করে খুয়াতে লাগে। ওটা বাগানেরই ছিল, গোবর পেলাটা বাগানেরই রহে। তো ওগুলা কাহা গেল? ওগুলা দিব লাগে, কেনে বন্ধ করে দিয়েছে ওগুলা? Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Akimi kesengpon Jengkha Town Committee along ta prapjin pen kilik padoponpo. Bangso kilik along Congress I ahin penta chipatedun pen asitin ward ta chepahaiji aphan chesik chedang chengpon tanglo. Non kevangji Jengkha Town Committee kilik along Longkep a-ward along Congress I asong ahin pen Longkep a-ward along ta kachepatedunpeji aphan kachesik kachedangpon asonsi pini EC committee sengponlo. Labangso along akaprek asong penta alliance kedo ta aning kehang do. Lasi mane asong jongsi alliance ingtung pulote tovar ketho ta do pusi West Karbi Anglong District Congress Committee Secretary in charge Organization and Media in charge Chhutra Singh Teron ahin pen ningjepon. Jengkha town aputhak, election aputhak si nelitum meeting padolo. Lasi ladak abang nelitum chingvai chingsai pamu nelitum do-etlo. Kosonsi la ward kep, dak Jengkha town along ward kep do, laso ward kep along chepahai-et unji ma, laso bidi nelitum abangphutin pen sitame nelitum bidi enlo lapen bidi sitame chipijirlo, bidi chepa choi seroilo. Lasi laso ateng pulote nelitum non an abangke Longkep along pusitame nelitum Congress party ahin pen, INC party ahin pen nelitum candidate abangke kipipon-etji aphan nelitum chesik ponlo, chesik pon, chedang ponlo, lasi kechengsi a-round nelitum pini dak Jengkha Rongpi arong pensi nelitum pangcheng ponlo, meeting sitame, amei sitame lapen gradually nelitum Longtin ward along sitame nelitum dam-etji, ward kep along pusitame, lasi laso pensi, laso spirit pensi nelitum chepahai ponpo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Pirthe along monit atum chepaduk lote ke-un-e thangnat ason ta ave. Lasonsi lunsepo Kamanda Rengti chepaduk ponsi amethang kabonda lunjir kimi kangpu pon. Jakhong niphai 10 Borjan constituency Hidipi havar number 1 Kania Bey arong along inut ariso chepaduk ponsi lunsepo nangchemanlo. Amen lake Kamanda Rengti. Apo amen Bapuram Ingti lapen ape amen Sangpi Sabitri Timungpi. Kamanda Rengti bihek pen kelun ahin ning kehang-o ajok alang penang an chepaduk ponlo. Lapen Borjan jutang aterang along ta cherap chetodunlo. Labangso lunjir kangpu pon amei along number 1 Kania Bey arong asar Chandra Singh Bey, SGB Dorsing Bey lapen rong along kethe keding atum an chetongdunsi bangso lunjir ingpu ponlo. Alunjir amen lake Pangbar Un-e ketok lapen ate-ot kipi abang lake Kamanda Rengti amethang amatsi chepi ponlo. Kanghon nangpiji pune, kanghon ne dengdun non dong, nang ta ne pi non kanghon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.